di pasahat donani hasuhuton boras sakti dohor rudang najagar dohor ringgi sitio-tio asa manakti nadanang di korsi-korsi ni danang dibuat danang kapahala ni para binotoan ni dohor di pahala ni korsi-korsi ni danang somanuna sama dia jadi kami masalah horas tupahon na putta na martua dewata di ulaot tadi sadarion di sohon di pasahat tamu kasuk na hot siti urabu na dijadihon di tangan nama risihon debatiar rap doho mia ringgi siti soaran atau raja jauh parsilo pani raja tua doho poraspir hatani na tua nama dok sukun domula hata si semulau saunare pe sukunon nami mahmu raja ni suhut dia do mang lakana dia do na dia do hatani ulaut ta si bagasa sadari dia nani do na sidok boti mahami raja ni pademu kamu madihamu amang raja ni padde marsakap dainang na tuo agiat saat pangiduan na tuo puto do batam mulai tadi dapolo ikut taluan ogum sabaguna sialani dos rohani pinok parna salahuna iulahun na sida ma ulano imahatana imalakana imaunona kami masalah horas namarnia do hape inata si kacang moron lau mabadulau sadani roha ipabuaho tua yang nakonna saluhu pinoparna sita-sita ni rohana pukulo nugum sa bangunan asa dapok nani lulua jupang nani salahan olak ni okujuluan ni harion tangi matutu amat kana martua di bata ipangiduan ni nakta si kacang omuron asa ipatari dahon mamasu amat tadi bata jupang na uliduhon na denggan dapok si torok pinopar saluhu akka pinopar na olak ni okujuluan ni harion asa Jepang sawani dok nina tua-tua tapi kasih rukas tumabor di wanana tapi kasawani na tahun sau doh sinokak nerohana asa dohonam masa angkatan di situ tua dan kanan hadulu mana tangkopi na ngaita iton marhita ulaunon tubuh mana doh boru tak banina dong penopar nina tua-tua sitokka matong panahin na iton asa balitang do pagabe tumedak ko sitaruan hari ini na tua-tua magabi rando pinoparna asal matotong masih paulu-uluan saha-saha di solo masaha wa ubotean saha ulaunon ibu na kita takut ni mata ni arion leleng mau mangolu sahur maha musala gabian tope maksud nami asa hubay kami joruhu songon nama mula-ulauta alayan nope ang nakupasahat kami hamu yang ko nama minta gondak hubay kami joruhut nabi nadahon akan atu-atu alu mau biak kasahalan ni guru sibuk putih maham yang maksud macam apa
Jadi romamu salah jalamu mak spirito dia sakti kamu lauto. Nama si matar ulas mi kan. Nama si spirito di hamurajani hasuhuto saluhut. Doho ipamorumu doho semargong ko mau pasata miso. Ora sedamang matulog hari. Jadi songoni memang sah matuhamu. Ni kondang nama hita hasuhuto. Dihamung padenam. Di bagasan persahitan do dainang nototro. Alai matok dainangon ikut paluan kodang sabangunan anggiat sahat pangiduan di dainangon huamakta nomor 2 debata gabi saluhuna kapinoparna sinur pinahanna gabi akan diulana sahat nangaka dihazur mau alagi anatafade asa alulu damang nato tua mata nomor 2 debata. Gabe taing dapatan ni saluhud nomor huaso di paturun no kita debata habonaran di huta siap kami hasuhuto aduno damang mato tu habonaran di huta kadena dihamung pandenani tuanata raja inata suripada ngalian nalolu dibilang terni dailanon ati kadong sipak kurangi di pamereng dohot diaka di parlaka sialani magido kami tuhamu anak pandenani anggiat marhite uning-uninganmu asa dulu tamang majo tuamata raja inata suripada. Dihamung pandenam hatani nama tuan nama dok asa siatur mula-mula siatur mula tepat asa wedang manggodang mula-mula las paruma kugodang sopa singkop pangiduan di bawah suhuton di baik kamu amat dapat nih sialani asa lihat tanggabuan perhorasa dihita saluhuna lumawi di pinotar ni dainang natutuaw asa saluhita kadang lihat damangan man sana ihuto namanya nina masuk ke maniuda sawani manang dohot boru dohot bahotu berliau mahita tuluhan pada nami dagang kodang liadi
tua ni gonda jadi dohotor anggian pinangido ni dainang na dua-dua sarma dua pinang parna gadi akan ayu dari tangan sawari barang dia akan marhamarang asangge saat asalo di pinang parni danang doho dia akan marhamarang baik danang maju persahabatan di keluar dari besar na dua-dua baik danang Sawanganna dihabu dan marhamaranggi asaron dalaho mengulukulubi apala suhu bolu kita satangi na partikia tuhamu asar ditahamu jauh gonda dungsiku bandonei pasah kita mau raja di borukta sawanena saala dia jadi sawanan bandaroha asa sangan na tutuan bandolo tapajolo kita matona ada kita Sawana raja nami, ya nu tulang nami berita. Teringat tulang na tuan, nala apa tertorhono ni pagi dah habis sangat akin. Tu si na tuan nami si jabat do. Aido, jadi sabar na deh namo. Sawana na, pasal mati nai. Orang kau dah hidup puri. Jadi pasangan na tuamu asal salamu pedang asal na tuan piamu na hasu tono. Aisuhu doain apa suhu dolon, aman erni dohon aman yuda. Gimana lah hasu na peluban. Sawanina kamar sila teloban ma disuhuton na marhamarangin baik dadang mana hopar tu si sikap ajari sanganan
pandang nah, anak-anak Poso. Mana mang, silahkan pandang. Dari sini mulai, mana tahu yang dulu yang dua. Dari sini,